Assalamu alaikum. Aijja añí ekkán important issue share goríbolla sair. Ziyán añára bekkúne zani, UNICEF e Junor 3 taríkor lóti statement nelai school bekkún bon gorí diyé. Toi almost ek mac hañsáhañsi fuain ókkol fonná fori no farer, yíano añára bála gorí zani. Ar mottor latest UNICEF ekkán statement nelai, ziyánor mazé kissú school kúlibo hoiyé, ar kissú school no kúlibo hoiyé. Toi yíanor mazé añárar community r concern óilde, fuain dóri fonná fori no farer dóri time or uore bout dhoilla mamela ókkol ói aibó. Toi NGO r school bon óileyo community r school ziín asé ehón running asé. Ar Bangladecor sorkar acknowledge de ki camp or mazé community school asé de ín beca beci important community ínore muúmikká loi zaibolla. Latest ekkán Human Rights Watch e ekkán report nelaiyé, ziín community school asé, ín ehónor time or mazé Rohingyar fuain ókkolor ekkán acá, future dream. Enor dóilla ítara kissú wonderful suggestion diyé, eçe mastor ókkol loi tará hotá hoiyé, fuain ókkol loi hotá hoiyé, eçe añáttu beci gom laiggé de uggúa fuaye hoódde, añár cópno furon goríbolla, fulfill goríbolla, school elóm hoódde yían añálla beca beci zorurot. At the same time, community r ham goríbolla elóm hoódde yían beca beci zorurot. Eçe uggúa mastor share goijjé de, añára ziín community school asé, ínor mazé honó fuain beci no aiyé, NGO r school or mazé beci fuain za, añárar ínor mazé thiañ diya foré, uinor mazé thiañ diya no foré, añára honó donation, honó modot no fair. Yían karon situation óilde community school ziín asé, ín óilde self funding, hodún school nize baze kucíc gorí óre soladde school, fuainottú thiañ loi óre soladde school. Etolla ín NGO school or dhíkka widely block wise goitté beci muckil. Eçe ekkán wonderful suggestion diyé de Human Rights Watch, yían óilde ki, en hoóde sailé Bangladecor sorkarore aroz goijjé de community school asé de ínore recognize goríbolla ar support goríbolla. Bangladecor sorkare dóri community school ore dóri support goródde óile, recognize goródde óile NGO ókkole support gorí aibó kiyólla? Ella duniyar funding crisis or mazé honó uggúa NGO re, honó uggúa organization ore dóri funding diya foredde óile organization íba register ówa foré, noóile funding no de. Yíaye dóri community school asé de register no, Bangladece dóri recognize goijjé de óile a kind of register or ekkán status asé de ella level or mazé foóñsi zaibo. E time or mazé international community ye ki gorí aibó? Community school asé de ínore accept gorí aibó, yían beca beci important. Human Rights Watch or suggestion as a community, añí yíanore beca beci appreciate gorí. Ar añárar community school ókkolottú take initiative. Ehónor time or mazé ziyán recently exam board creation gorá giyé, yían ekkán example óiye community ye initiative loi fare hoódde yían. Endilla exam board e zeéndilla ekkán camp or mazé asé de ínor educational system ore, endilla quality education improve goríbolla ziyán sinta báfana gorér, endilla ehónor mazé fonná no foradde time or mazé, fonná fori no faradde time or mazé community school ziín asé, íne ettefak óiyoré nizorattú nizora ekkán initiative longan zorurot, nizora dóri initiative loi de óile, yíanore NGO ókkole support goródde óile, Bangladecor sorkare support goródde óile, international fund crisis homileyo community lla fonná forar mazé beci dhábba no óibo, yían ekkán bol óibo. Etolla añí request goijjum, zedún community school asé ínore nizora initiative lo, nizora ettefak ó, nizora one voice ó. At the same time NGO zetará asé ítara community school ókkolore, community teacher ókkolore empowerment goró. At the same time Bangladecor sorkare yó current situation ore sinta goríyore community school ziín asé ínore recognize goríbo buliyore acá gorí.